Ewe, my people, grace na grace o. Na who get this grace? Na who get this unmerited grace like this wey I dey see? Our grace no be here. It cannot be compelled. It cannot compete with at all. The grace is unusual. My people, make una come see something, make una come hear something. Our Queen May, victory, victory all the way. E don happen again o. Everywhere don sell again. Oh my God. Is this God? Yes, it is. Oh, wow. Congrats again to our Queen May. Chai! Make somebody go check all these simili, simili people. Una sure say dem dey around? Simili, simili. Una don hear this one? I know say una no go fit sit down again. Una no go fit drink water. Chai! This one shockalize me, oh my people. Up on the other side, omo, Simili Global MD and CEO, una don hear am? Chai, this one pain dem o. E go pain dem well well when dem go hear another gbege. I say na May get December. Na May na im dey run am, na im dey do am o. Who dey run am for her? Na Baba God o. Na that one dem never know the secret. Hey, Actor Guild of Nigeria support and member join Omo Eze as she open studio and unveil Mayo Edochie as brand ambassador of Oma Studio. Una don hear? I need to shout am loud make una hear, so that people make e no dey hear well, make e no dey reason well, make e dey hear the matter. Say this matter e sweet me for body. Una no see person wey dem say dem wan put for one place? Una no see how God dey run the matter? See how God dey do e things. Person wey dem talk say na nobody, now na him come be somebody. Hey, May don go far o. My people, make una dey hear the matter. May don really, really go far, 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 my people. Oh my God. Una know say that time, even Yul Edochie is no longer, dem no even dey invite am before for Actor Guild this thing. Who know am again? Nobody send am. Nobody sabi am again. Guys, make una wait o. Queen May is now the boss of the celebrities. No be yeye British o, make una dey hear am. Difference dey between celeb and yeye. Celeb na C, yeye na Y. Abeg, make una dey tell me something. Make una dey throway cup. Abeg, wine dey there? Make una dey burst the champagne. This one worth celebrating. Yes, it is not easy. Abeg, who be all these ones? Na who dey do am? Oh, una dey find am. Make una dey find am dey go. May does not want publicity. May has so many brands. She does not want to disclose. Una know say May no be person wey dey brag. E don tey when I know this woman. Some people go say May na person wey dem dey study for school. You are not wrong at all. You are very, very correct for that word. May no like to show off o. E no like to just dey come say, "This one has happened again. See am, see." No, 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 no be that kind of person she be. I know say right now, this one wey e happen don dey suffocate people. Hey, wey. This year, Juju is celebrating her birthday. Oh, for where? With IV on her arm. Someone please perform mouth to mouth on Juju Obasi before she kpai with suffocation. This one no reach to suffocate them. Make we talk truth. E reach to hold them for neck like this, kyo, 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 kyo. Because this one so, wey e happen, my people. Hey, wey, this one big well, well. Make una hear am. Yul and Judy gonna pass out with this one. Before nko, this one large. Someone please have to heart machine on standby for these two. I am on the floor. This one, that's what a way to end the year. Queen May, you go, girl. You dey make us proud. You dey make us dey happy. Wallahi, our body dey sweet us like this. I talk am say, when you stand by and God begin to fight for you, na so he talk am o. He say, "Stand, I will fight for you, and you shall hold your peace." He dey fight for Queen May, and she dey hold her peace. I go dey see some persons go dey write for comment, "Obasi no dey compete o. Obasi no dey do this o. Obasi sisi no dey do that." Are you for real? Una no know wetin this woman don see. Una no know how dem take give am gbos, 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 gbos. People wey dem say dem strong, but you no strong pass God. And this one dem dey call heart attack o. Dem go dey hear am, May go dey laugh, dey smile, say God, and she no get. Make una dey burn champagne, popori popo. Make we burn champagne for the Queen, December for Queen May. Abba. I thank God for Queen May, for the wondrous things wey you dey do for your life o. God, you are so faithful for this woman life. Since the Isi Okpeku said they are jealous of him now, let them show him that if not him, he cannot stand. They want to make him to start feeling what jealousy is when he hears or see that name, Queen May. Kai, some people go go enter kirikiri o for this thing o. Hey, yeah, yeah, yeah. My people, na wetin I mean kirikiri, say e go dey for indoor, stay for inside house, the person no go gree come out again o. Na im be this one o. Kai, let's just begin dey hail our Queen May. Abeg, make una dey share this video. Who never see am, make e dey see am say another one don happen again o. Please, somebody, abeg, make you just dey tag the taggable. This one na, they need to see am, they need to hear am. If they never hear am, their people need to see am. People wey get bad mouth begin go dey form all the different platform, begin dey buy people, say go and do this, go and do that. No be by that one. If you like, go buy a lot of people for the media side, make dem go begin dey attack this woman. You are just wasting your time. Wow. But why hasn't the post it? Let happen. Oh my God. The enemies go get heart attack. May no be person wey something dey freak am. Make una understand that one. Make am decide not to even put am for her platform. Yes. Na the kind of person wey she be be that. She no like all this, okay, make I show up, make I tell people say, see, I take run. No, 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 no. May is not that kind of person at all. Kai, this one dey sweet me. We just dey finish one, dey celebrate one, dey finish. Another one come still show again. Abeg, which kind grace be this one? I tap for your grace, oh sweet mama. You are too much, chai. My heart is filled of joy. Who go hear this one wey say heart no fill of joy? You know say na Esueku, na be that person. That person na enemy of deep progress. They say enemy of progress, oh, but enemy of deep progress. Una no see all this thing. A lot of people call Yul Edochie. Action Grid of, they call am, say they tell am. Action Grid of Nigeria talk to Yul Edochie, Yul Edochie. All this one wey you dey do so, abeg, make you try, make you stop am. This woman no deserve all this thing o. They say they no go, you say no go listen. Say na him na Onduga, proud man. He come begin dey play karat for the media side o. The two of them come dey play football up and down. We come say, which kind football team be these two people again? Only two of una na be football team. We come tire, but we come say, well, God dey, God dey, no matter what, God dey. Na see God still dey run am. No wahala. Make we just dey look them, make we dey sit down, fold our hand. Dey see the outcome of these people. What is their outcome? Nothing to show for. What God cannot do does not really exist at all. Na God dey run am. Make una dey see dance so, make una dey see happiness so. Omo, thank God for who God is. Thank God for doing what no man can do. I am so happy. Congratulations, Queen May. Your grace is exceptional.